Дыууынӕм чемпионат брейн-рингӕй райдыдта. Юбилейон хъӕзтыты архайынц 40 командӕйы, уыдонӕй дыууынӕй фылдӕр сты скъолайы коллективтӕ. Чемпионаты райдиан кӕронмӕ баххӕст кӕндзысты ивгъуыд сезоны финалы хъӕзтытӕ. Фембӕлдтытӕ аргъӕвын бахъуыд республикӕйы ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр кӕй сӕвзӕрд, уый тыххӕй. Пандемийӕ рӕстӕг хъӕзтытӕ цыдысты онлайн хуызы. Брейн-рингы аразджытӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ интеллектуалон клуб «Альбус». Мы постарались оставаться на плаву. Мах архайдтам, цӕмӕй хъӕзтытӕ ма ӕрлӕууой, цалдӕр мӕй сӕ арӕзтам онлайн хуызы. Афтӕ куы зӕгъон, нӕ архайд баурӕдтам, уӕд уый раст нӕ уыдзӕн. Ӕрмӕст хъӕзтытӕ раивтам фӕсаууонмӕ.